Mieli, wszędzie są jakieś regulaminy, wszędzie je napisane, jak wleziecie do sklepu, do magazynu, kańśkiej do urzędu, jak wleziecie kańśkiej na plac, kaj są Ringenspiele z dzieckami, to wszędzie są regulaminy, a w tych regulaminach jest napisane, co się śmie robić, a czego się nie śmie robić. A jak idziecie na wesieli, to też by taki regulamin miał być. I wiecie, Jerzek kiedyś napisał taki paniczce, taki regulamin wiesielo, co zarobić, a co się nie śmie robić. I teraz bym to wyrządzym. Jak macie radzi, to moi bulczyni, drzistani, fulani, to mi dajcie pyty palec do wyrchu, a subskrybujcie mój kanał. Co mogą, a czego nie śmią wieselnicy. To jest taki regulamin dla tych, co się będą wydawać albo żenić. Pierwsze, wiesieli się zaczyna ze zaczątku, a kończy się, kiedy młoducha a żenich usną. Ci, którym się nie podoba, kany siedzą przy stole, będą mieć na drugi dzień całą salę iny dla siebie. Kto przyjdzie na wiesieli, jakiś nasrany, to go będziemy rozweselać. Jednako jak się nam to nie podarzy, to takiego wieselnika będzie trzeba wykludzić. Wieselnicy nie śmią stawiać na stole próżnych sztamperli. Każdy wieselnik musi pić gorzołkę, co by młodym się darzyło, a co by byli zdrowi, co by mieli zdrowe dziecka. Wieselnicy nie śmią kopać w nosie, kumusik inkrzymu. Nie śmią ugrzebać widelcem w uchu, pić przez słomkę sąsiada, a nie śmią ucierać masnych palców w obliczki kogosika inkszego. Nie śmi się chodzić pod stołem, a chytać wieselników po klepetach, co by nie było za niedługi czas jakiego rozwodu. Sztamperle nie śmią być próżne. Dla tych próżnych się będzie loć, co by wieselnicy w nich nie uwidzieli dna. Ci, co będą fanzolić, a stracą temat, będą go mogli na drugi dzień odebrać, kiedy się będzie zamiatać salę. Chłopi mają aspoň roz zatańcować ze swoimi paniczkami. To je eny porę minut z wyrtanio, a jak se zatańcują, to się nie będą po tym wadzić. Jak gorzołka się wyleje na obliczki, to się nic nie zrobi. Doniesiemy następną flaszkę. Żaden nie śmi się więcej pić gorzołki, jak nie poradzi żyć takiego zdania. Ciupała się kiereczka, naciupała 16. Kto nie wierzy, niech to zmierzy, że tego je 16. Potem jeszcze trzeba porachować te sylaby. Wiele je tych sylab. Czy je na ozajst 16. Nie śmi się sturkać, wywracać oczami, ani kopać pod stołem, ani przyjacieli, ani kamratów, co by się już kludzili ku chałupie. Z wiesielo wieselnicy mogą brać iny dobre wspominki, nic więcej, nic do kapsy. Ci, co już idą ku chałupie, muszą wziąć ze sobą swoich chłopów, a swoje paniczki. Wieselnicy nie śmią się wymieniać swoimi połówkami. Baba chłopem, a chłop babą. Jak kiedy wieselnik se wszymnie, że je są na sali, to znaczy, że się wiesieli skończyło. Ci wieselnicy, co myślą, że mogliby zrobić lepsze wiesieli, będą musieć taki zrobić do pół roku. Każdy wieselnik musi se to poczytać, a jak będzie robił wszystko, co tutaj jest napisane, to wiesieli będzie fajnacki, dycki, a żenik z młoduchą będą radzi, a będzie się im darzyć, a będą zdrowi. Roztomili, to jest ten regulamin wiesielo. To już pamiętajcie, jak pójdziecie kiedyś na wiesieli, co byście wszystko to robili, co że wam żyk. A ja wam jeszcze chcę żyć na koniec, że wszystko, co drziszczym i bulczym jest napisane, to samo możecie poczytać na stronie gwaraciesyńska.com albo na Facebooku Cieszyńsko Rzecz. Macie takie dwa obrazki po obydwu stronach mojej głowy. Jeden obrazek to jest ta kopytka, co byście subskrybowali mój kanał,
A drugi obrazek to jest film Nakiery was pozywom, co się wam może spodobać. Dziękuję pięknie.